pero si descubres, sí. Ahorita por ejemplo me ha llamado esta señora que me llamó, ha hecho ya COVID, pero vive con su mamá que tiene 80 y pico años, ¿ya? Y está empezando a tener tos. Vamos a ver qué es lo que pasa, y si no, pues vamos a ir a tratar. Ya, y ahí te dicen los hábitos que no necesito y el sistema, es un sistema activo, ¿ya? Vamos a ir aquí a los ruidos comunes respiratorios. Por favor, quiero que entiendas, porque esto, como hemos visto el video anterior, ¿correcto o no? Sí. Fíjate cómo es esto de los ruidos y se ve lo que es la parte inspiratoria y expiratoria. Pero aquí, primero vamos a ir a analizar poco a poco algunos de estos ruidos que ustedes ya me van a decir qué es, porque ya tienen ustedes algo en su cabecita. ¿No ven? Mira, por favor. Y en este caso, sí, aquí tienes un sonido bronquial normal. ¿Sí? ¿Qué característica tiene este sonido bronquial normal? Si te fijas, mira, la inspiración es menos intensa que la expiración, ¿sí? Como que la expiración es más turbulenta, pero es bronquial porque está en los bronquios, es vía respiratoria. No, es más intensa. ¿No? Seguimos, ¿sí? Este es un sonido vesicular. ¿Dónde es el sonido vesicular que se ausculta? En las bases. Mira, ¿cómo se ausculta? Mira, en las bases o en el parénquima, inspiración más fuerte, inspiración suavita. Fíjate, por favor. Lógico, este es magnificado como 30 veces, no sé cuántas veces, 10 veces, ¿no? No se ve así, pero es más o menos lo que quiero mostrar. ¿Ya? Ahora vamos a ver esto. ¿Qué me dices que son estos? Ahorita vamos a ir aquí, hacemos esto y vamos a ver. Estos son créditos. Mira, escucha. Y estos son crépitos inspiratorios, expiratorios, escuchan. Se oye en inspiración y en exspiración, así se debe decir. Bien. Estos son crépitos gruesos, escucha. Ahí te dice dónde se da. Y mira, te dice, ¿qué pasa con los crépitos gruesos? ¿Dónde puedes ver? Mira, son sonidos como de burbujas, te dice. Mira, y es como si estuvieras, ¿qué dice? El sonido del agua y de las botellas, del fondo de la botella cuando burbujea, dice, ¿no? O sea, cuando burbujea. Estos pueden ser causados por secreciones en la vía aérea, pero en la vía aérea delgada, escucha. Diferente. Esos son crépitos también. ¿Ya? Ahora mira, no quiero hacer versus, porque escucha. ¿Qué son estos? ¿Qué son estos? Sibilancias. Estas sibilancias realmente tanto son inspiratorias como expiratorias, pero son más expiratorias. Si te das cuenta, hay una dificultad a la salida en la expiración. ¿Correcto? ¿Ya? ¿Qué es un squark? ¿Sí? Un squark son sibilancias cortas, así como dice inspiratorias, ¿ya? Pueden describir alguna enfermedad intersticial difusa, incluye hipersensibilidad, neumonitis, ¿ya? Y también pueden ocurrir neumonía. Escucha, por favor, me vas a decir, porque ¿quisieran dar examen con caso clínico conmigo aquí? Quizás si nos da un caso clínico para poder razonar. Por eso. Si te das cuenta, hay un pequeño sibilo corto, dice, ¿no? Y después este sonido que se está mezclado con créditos y todo. Ya, ahora mira los roncos. Mira los roncos. Y estos roncos son de baja frecuencia. Este es roncos. Y es un paciente real y así ronca. Mira, ¿y dónde se escucha mejor? En la expiración. Estos son sonidos de baja frecuencia, ¿no? El low pitch es la frecuencia, ¿ya? Son roncos, ¿no? Son como hace la nariz, dice, ¿no? O algo así, ¿ya? Estos son causados por el estreñimiento de vía aérea, ¿ya? Y causados, desaparecen usualmente
paciente tose. Esto es cuando hay moco, entonces a veces el paciente dice, tosa, moviliza el moco y desaparece el ronco. ¿No ven? Entonces, fíjate, ya, vamos a ir aquí. ¿Y eso tiene que ver con la persona que ronca cuando duerme? No, el ronquido es de aquí arriba nomás. Este es roncos de los pulmones. Los que roncan tienen anormalidad en los cornetes, en todo eso. O si no tienen adenoides aquí adentro, o los adenoides que están todos aquí crecidos e interfieren en la salida o los gordos que no pueden respirar. Ya porque vamos a ver. Este es un frote pleural. ¿Qué es un frote pleural? Causado porque es como cuando tú, ¿cómo se dice? Frotas dos cueros y haces crujir, te dice, ¿no? Es cuando hay una inflamación de la pleura, ¿ya? Y estos pues se están rozando. Entonces, vamos a escuchar. Escucha porque en base a esto vas a ver. Es difícil de entender que es un crujido, ¿no? Pero hasta parece roncos. Pero es como... ¿No ven? Algo así. ¿Ya? Este es el estridor, fíjate. Cualquier respiración suena así. Si te das cuenta, la pleura se frota, ¿no? Entonces cuando está inflamada hay líquido entre comillas también por la inflamación. Entonces cuando inspira suena, cruje, y cuando expira como que se retrae el pulmón junto con la pleura. Entonces como si las dos partes se despegaran. ¿No ves? Inspira, se aprieta la pleura con la otra. O sea, ¿no? Entonces expira, el paciente vuelve y la pleura se despega. Entonces como un despegamiento, algo así. Eso no, pero no es esta la forma de a veces escuchar, no vas a escuchar toda la vida esto, es variado, ya, pero es algo así. ¿Ya? Vamos a ver el estridor. Estridor. ¿Qué es el estridor? ¿Se acuerdan? ¿En qué enfermedad se da? Este es una anormalidad y un sonido que se produce principalmente en inspiraciones, causado por obstrucción de vía aérea. Esto van a escuchar, por ejemplo, los pacientes que tienen niños, que tienen coqueluche, que tienen algún cuerpo extraño así. Miren, escuchen. Miren. Aquí es fácil, es vía aérea, ¿ya? Por un cuerpo extraño, ¿ya? No vamos a hacer crisis y nos vamos a ir aquí. Vamos a los sonidos. Bien, mira, ahora, mira cómo aquí ponen los lugares de auscultación. Antes se hacía con estos elementos de auscultación con los que se llamaban los pacientes cuando era virtual. No virtual, perdón, por maniquíes. Y ahora los maniquíes son más sofisticados. Pero ahora lo que quiero que escuchen es los patrones de respiración normal. Ya vamos a ir con un paciente normal. ¿Listo? Mira, ahí está su pulmón del paciente. ¿Ves? Y fíjate, hacia este lado es izquierdo, allá es derecho, ya, izquierdo, derecho, adelante y atrás. ¿Sí? Vamos a auscultar tráquea. Escucha cómo se oye y me vas a decir si hemos oído lo mismo. Sí. El RUC. Vamos al RUC. Sí, ese es un tono muy grave, raspante, soplante, ¿correcto? Y eso es lo que podrías escuchar, los sonidos cerca del corazón. Ojo, RUC no son traqueales, son sonidos cerca del corazón. ¿Escuchas de fondo el corazón? Sí. ¿Ya? Muchas veces cuando ustedes oigan corazón, automáticamente van a escuchar los crépitos o algo. Entonces se van a dar cuenta que el paciente es respiratorio. ¿Ya? Vamos haciendo el análisis. A ver, mira cómo vamos analizando. Ahí está el tórax, mira, ¿ves? Si te das cuenta aquí, si bien está aumentado, pero son bien suavecitos, bien sutiles los ruidos, ¿sí o no? Sí. Ahí se oye mejor quizás. ¿Pero por qué? Porque este paciente así es. ¿Ya? Seguimos. Si te fijas aquí, la forma de auscultación es como si lo hicieran pulmón por pulmón, ¿no ves? Mira, 1, 2, 3, 4, sí, y después así. Pero aunque no me crean, puede ser. No es siempre la regla que tú lo hagas así, pero los últimos que te dicen es vas así, vas así, vas así, vas así, vas así, y es así. Es una forma de S o de 2 si quieres.
Ya, vamos a ocultar más abajo. Bien sutiles, ¿se dan cuenta? Sí. En las bases. Sí, el más básico, y aquí está la parte lateral. Súper sutil, súper sutil, ¿ya? Ahora, mira, vamos a ir a ver, no, los Swiss rate y los Purple rate son, vamos a ir con calma, porque ahorita asma, ¿ya? Este es un paciente con asma y este es su patrón. Escucharemos, mira, así se oye cuando este paciente tiene asma, me dice. ¿Cómo es ese sonido de la tráquea? ¿Cómo me lo pueden? Hay sibilancia traqueal, pero además hay una dificultad a la salida de la respiración. ¿Lo ven? Escuchen. Y en serio que es muy interesante esto. Seguimos. Ya, cerca del corazón no vamos a ir porque casi vamos a escucharlo como escuchen. Puede haber crepitos, pero no hay mucho. Puede que haya crepitos, no hay duda, pero ¿qué más hay? Sí, pero lo que más llama la atención son los civiles. Sí, dice, no, a ver, escuche por favor. Si parece rojos, por eso que tus oídos tienes que entrenarlos. ¿Ya? Como que entre que ronca, quiere roncar, pero más lo que llama la atención es el sibilo. No te olvides que puede haber roncos porque hay moco en el asmático, ¿ya? Y el moco puede vibrar, pero lo que más llama la atención aquí son los sibilos. Escucha, vamos a ir aquí. Ahí se escucha mejor, ¿no? Dices, ¿no? Exacto. Ahí sigue bien, mira la base aquí. ¿Sí? Ese sí quizás es un caso clásico de crisis asmática. En ese caso sí se escucha el 32, ¿no? No, en la neumonía se puede escuchar 33, no el 32. Estás igual que el 30, va a decir su. Mira, y aquí tú puedes ver el 3D de este paciente. Mira, es interesante, me gusta este software, solo como les digo, es antiguo y hay que tener programas antiguos y computadoras antiguas para hacerlos correr. Y ya no hacen estos softwares, ¿saben por qué? Por los derechos de autor. Antes todo se copiaba, ¿no? Ahora todo es aplicación, ya no hay CDs, ya no hay pendrives, no hay nada ya casi. ¿Ya? Entonces, fíjate lo que vamos a ver aquí, esto tú puedes ver en este paciente, lo voy a poner aquí para que veas y voy a hacer un zoom. ¿Qué significa esto? Estos son la tonalidad de la frecuencia de los sonidos y aquí están los crépitos que tú dices, ¿ya? Entonces la frecuencia va de 200 hasta 600 aquí y aquí en los que son los sonidos de 100 a 500. Entonces mira, ¿qué es lo que más ves? ¿Colores amarillos o azules civiles? Sí, hay crépitos como tú dices, incluso hay algo, pero más amarillo hay. Entonces son civiles. ¿Sí? Ahí. Bien, vamos a ir a ¿qué es lo que produce la insuficiencia cardíaca? A ver, díganme. ¿Mayor percusión? No, pero estamos hablando con los pulmones. Estenosis ahora. No, con los pulmones, relacionado con los pulmones. ¿Qué vamos a ver? ¿Qué haría una insuficiencia cardíaca en los pulmones? ¿Qué efecto? Edema. Eso, bien. Este es un paciente con insuficiencia cardíaca. Totalmente diferente su respiración. ¿Por qué? Porque el paciente está edematizado su pulmón y apenas está respirando. ¿Lo ven? ¿Estamos? Mira, escúchame bien. Mira, está con agua, con líquido. Aquí, ¿escuchas qué? Son como crépitos gruesos, ¿lo ven? No son tan finos, pero vamos a ir bajando. Se hacen más finos, ¿lo ven? Sigues bajando. ¿No ven? O sea, a medida que vas bajando, los crépitos se hacen más claros y notorios y más, ¿cómo te puedo decir? Más agudos, ¿ya? Porque por la gravedad el agua tiende a irse a la base del pulmón. Ya por eso, ahora mira, seguimos escuchando. La macana, como les digo,
integra a la otra. ¿No? ¿Esto qué te dice? Este pulmón está realmente con... O escucho aquí, igual. No, está con agua. Está con agua, está con líquido. ¿Y qué es ese crépito? Como tiene líquido el alveolo, cuando entra el aire se despega y cuando sale se vuelve a pegar. Hace esto. Y a veces ni siquiera pasaría eso. ¿Sí? Si te das cuenta, eso es. Vamos a ir a una neumonía. ¿Estamos? Bien, vamos a ir con una neumonía. A ver, ojalá que pueda llegar hasta donde quiere llegar con ustedes. Bien, mira, este paciente tiene neumonía. ¿Sí? Y me gustaría que me digan, ¿dónde está? Ahorita vamos a ver, si no me equivoco. No está aquí eso. Porque los casos clínicos vienen con rayos X y con laboratorios, con espirometría, con todo. Ya, veremos, me dicen ustedes, ¿qué oyen? Es diferente realmente. Ya van a ver, no van a ocultar casi nunca tráquea, pero bueno, es diferente. Vamos a ver, me dicen, ¿dónde está la neumonía? ¿Es normal lo que oyes? Como que a la salida, dice, no, ese se llama soplo tubárico. Van a oír en los neumónicos. ¿Ya? Más suavito aquí, pero igual. ¿Sí? Aquí, vamos a ver. ¿No? Ese soplo tubárico parece que fuera derecho, ¿lo ven? Vamos a ver. Entra aire todavía, pero ¿qué pasa aquí? Vamos a ver. Se nota que entra aire y sale aire, por esto vamos a ver qué lado es. Hay crépitos, ¿no ve? Vamos a ver cómo son aquí. De hecho, aquí hay una neumonía basal de ambas bases, pero sí, ¿cuál de los lados está más comprometido? ¿Me dicen? Derecho. ¿Tú crees? A ver, vamos a ver. Derecho, sí. El izquierdo, no es el derecho. Es de los dos, pero el izquierdo tiene más crépitos que este. A ver, oigan. Y vamos a comparar. ¿No? Y aquí está más disminuido incluso a la salida de aire. ¿No ven? Ya, vamos con esto. ¿Qué es esto? El EPOC. El EPOC. ¿Ya? Este paciente que tiene EPOC tiene enfermedad pulmonar obstructiva crónica. ¿Ya? Escúchenme bien. Miren, ¿qué pasa con EPOC? Me van a decir cómo oyen esto. Eso, mayor duración de respiración. Excelente. Como si estuviera bajo el agua. Y además, claro, el paciente no respira. Aquí vienen los blue blooders y los pink. ¿Qué son los blue blooders? Los blue blooders son los pacientes que son azules sopladores. No sé si han visto los pacientes alguna vez que seguro han debido ver. Caminan así. Sí. Lo veas debido ver, van a ver ustedes. Caminan así y son cianóticos. Ese es el blue blooder. Y los pink, ¿Muy rosado? los rosados, son ya también caminan así, sus tórax son mentoneros. Son gordos. Así caminan y son rosados, no gordos, sus tórax van a ver. Y ahí entran los EPOC. Ya, uno es bronquítico y el otro es episematoso por la por el trastorno que tienen en el efisema. Me van a decir a ver. ¿Qué me dice? ¿Qué oye? Un crépito. Hay crépitos, sí. ¿Qué más? Ya puede ser. Hay roncos, hay crépitos. ¿Qué más? Porque este paciente de hecho es... Sibilancia. ¿Hay aire? No, frote. No, frote no podemos. Sibilancia. Hay sibilancias, puede ser, pero no mucho. Yo no oigo sibilancias, pero sí crépitos y puedo oír incluso algunos roncos. Porque el bronquítico tiene mal sus bronquios y sus alveolos. Escucha. Pero hay algo que llama la atención. ¿Te has dado cuenta un poco vos? A ver otra La vez. inspiración. Eso, el aire que entra y sale es muy poquito. O sea, y la intensidad del flujo de aire es suave y menos. Y eso se ve aquí. De entrar, mira, por ejemplo, comparo esta parte. Entra menos aire.
¿no? Y aquí comparo con lo mismo. Y ahí hay crépito, entra aire, pero hay crépitos también, está todo el pulmón comprometido. ¿Ya? Vamos a ir a ver una fibrosis intersticial, me van a decir, estoy saltando para que vean cómo es un caso clínico. ¿Ya? Fibrosis, ¿qué significa para ustedes? Pulmón fibrosado. ¿Qué pasa? Los crépitos se escuchan. Ya hay crépitos, pero hay una disminución franca de los ruidos respiratorios. Súper disminuidos. Si en el otro estaba disminuido, está más disminuido. Y aquí vas a escuchar seguramente crépitos. Sí. ¿No ve? Ahí está. Bien, vamos a ir al neumotórax. Se van a decir, ¿de qué lado es el neumotórax? Bien, escúchame. Este paciente ha venido a tu emergencia. Sus ruidos traqueales no son normales, porque lógico está comprometido un pulmón, no va a entrar la misma y el flujo de aire a través de la tráquea. Vamos a ir a ver. Ese es el. ¿Cuál es ese? ¿Es neumotórax izquierdo o derecho? Izquierdo, porque hay silencio, aquí no debe haber pulmón, todo el pulmón está colapsado. ¿No ven? Vamos a los casos clínicos. Listo, casos clínicos, para que vean un poquito. Hasta 35 en nuestra clase, ¿no? No, ya somos 45. 45 ya, mira. Vamos a ir a un paciente este. Dice, paciente de 35 años de edad. ¿Estamos? Mira, por favor. ¿Ya? 35 años, es mujer, ya, que su principal molestia empieza hace 3 meses con episodios de dolor de pecho, compresión de pecho, ya, tos seca y no otras patologías respiratorias. ¿Ya? En su historial pasado no hay nada significante, ni historia médica de enfermedad, no hay nada que llame la atención en el examen por sistemas, no contribuye nada, y en la historia social nunca ha fumado, no se ha expuesto a ningún gas ocupacional, y además solo tiene 2 gatos, nada más, lo único que es. Al examen físico, esta mujer ya tiene, o sea, no tiene nada de lo que es enfermedad aguda de distrés, nada, o sea, no tiene suficiente disnea, ya. Sus signos vitales son 98,6 Fahrenheit, 93 de pulso, 18 respiración y su presión 136,78. Los 98 casi están en los 37 grados, ¿ya? El head significa head, cabeza, cuello, todo es su tórax, no se evidencia nada, no hay masas, no hay nada de tráquea, tiroides, todo está bien, ¿ya? En el cuello, perdón, en el pecho. Es simétrico, la fase expiratoria es prolongada, ligeramente prolongada, ligeramente, ¿ya? El corazón es rítmico, no hay soplos, no hay frotes, no hay galope. Aprendan a leer inglés conmigo y cuando vean así se aprenden a leer inglés, incluso de otras personas, ¿sí? En el abdomen es suave, no es doloroso, ¿ya? Y tampoco, al decirlo es, ¿cómo se dice? No es sensible, ¿ya? O sea, porque a veces hay pacientes que tocan y dicen, ¿no ve? No es sensible, eso no es doloroso, nos hablamos. No hay masas o hepatomegalia. Las extremidades no están hinchadas, no hay ninguna situación que llame la atención, no hay cianosis, ¿ya? Y esto es coming que sean rojas o algo por el estilo, ¿ya? Irritación o algo así. Los laboratorios te dicen que tiene, es normal el o sea, el examen de sangre, pero hay una eosinofilia de 6%. ¿Cuánto es el eosinófilo normalmente? 4. Ya, hasta 4, de 2 a 4, pero 2 yo diría, no más, ya 2 a 3, ¿ya? Y después todo está dentro de lo normal, ¿sí? Ahora vamos a ir a su espirometría. Ahí está por eso les digo, esto es la vida real que van a dar de historias. Estas quisiera darles, usted sí es fisiología, ¿ya? Entonces, bueno, fisiología me está intercalando, ¿ya? ¿Qué dice? La prueba del broncodilatador te dice, ya antes de la broncodilatación, o sea, de darle el medicamento, ese paciente tiene una capacidad de 85%, un BF1 de 76%, un índice de difeno de 63. ¿Cuánto es el índice de difeno? 70, igual a 70. Está bajo, ¿sí? El volumen residual está aumentado, te dice, mira, delicadamente, un poquito aumentado del volumen residual,
La capacidad, ¿cómo es? TLC, capacidad total, no es bueno, total ya, ¿no? Es normal, te dice ya, claro, es normal, entre comillas, no, pero no es esta capacidad total, ¿qué sería? ¿Era restrictiva? Pues no, LC. claro, de libre, no, ojo, TLC es capacidad, Libre. no, nada que ver, ya ahí las total lung capacity es claro, capacidad pulmonar total es normal, ya la capacidad de difusión es normal, y cuando le haces post-broncodilatador de 3.8 sube a 3.9, alrededor de 100 ml, ya, el BF1 que tenía 2.4 sube a 3 litros, o sea casi 600, ¿cuánto sería? 600 ml, ya, porque son 600, está en litros, ya, medio litro casi. Y la relación BF1-CBF, que es el índice de difenol, sube a 73. Ya ha mejorado de lo que tenía 63, 10%. ¿Sí o no? Ya. Bien. Aquí tienes a tu paciente y vamos a ver ahorita algo aquí. Entonces, yo quiero ver, por ejemplo, el análisis de sus sonidos, porque ahí tienes tu paciente. Vamos a analizar sus sonidos, ¿ya? Y vamos a... Aquí están los sonidos. No quiero decir... vamos a escuchar. A ver, me dice. Ay, creo que no está bien, pero más llama la atención. La sibilancia. Más llama la sibilancia. Cuerpo extraño. Podría ser, pero si fuera cuerpo extraño sería un poquito diferente. No hubiera sibilancias abajo. Sí. Asma. ¿No ve? Ya, vamos a ver. Asma. Tiene una sibilancia. A la salida. ¿Lo ve? Un poco de Y aquí. desgrave. Vamos a ver su radiografía, aunque estas radiografías no son digitales, son antiguas. ¿Ya? Aquí llama la atención, mira lo siguiente, no es buena la radiografía, ya no van a ver estas radiografías ustedes, este es como si se sacara con alcohol y velo, ¿ya? Pero lo que llama la atención de esta radiografía, porque a nosotros nos han enseñado así la radiología, ¿ya? Es que estas líneas blancas que ves aquí, ves, en el pulmón dejando, cuidado que no son las costillas, esas líneas blancas, ¿ves esas líneas blancas? No debería verse aquí. Sí. No, todo debería ser negrito y esas líneas blancas máximo se ven aquí, alrededor de los hilos. Las radiografías malísimas, pésimas, ¿no? Pero yo logro ver eso. Ahora, diagnóstico, vamos con el diagnóstico, a ver. ¿Qué me dice? Basado en la información que usted ha recibido, ¿cuál cree que es su diagnóstico? Una falla congestiva, una neumonía, asma, sarcoidosis o normal. ¿Sí? Vamos a ir con el asma sin ellos y listo. Un punto. Ya, ahí está. Más o menos. Sí, aunque no me crean todos, no he visto todos esos casos, ya, lo estoy repasando esto desde hace mucho tiempo y hay muchas cosas, por ejemplo, para terminar, si quieren nos vamos también, No, ¿ya? tampoco. Pero vamos a analizar este caso 5, ¿ya? El caso 5 te dice, es un paciente de 73 años, primero, o sea, mujer, ¿ya? En su examen de rutina, ella tiene una larga historia de enfermedad obstructiva crónica, ya productiva por tos, ¿ya? Y también ocasionalmente tiene, o sea, wheezing es como disnea, algo así, taquipnea, esas cosas, ¿ya? En la historia médica pasada tiene varios episodios de neumonía cuando era niña y cuando ella tiene la hipertensión pero medianamente controlada, bueno, bien controlada dice. She has mild, ¿qué es mild? No sé qué será esta mild, pero sí tiene ella hipertensión controlada y neumonía. En la revisión por sistemas no hay nada que llame la atención. En la historia social nunca ha fumado, pero solo es bebedora social de alcohol. O sea, cuando tiene alguna fiestita le mete su alcoholito. ¿Ya? Esa es la verdad. ¿Qué pasa en el examen general? Por eso que tienen que empezar ya a familiarizarse con eso. ¿Ya? Ves una paciente blanca, no sé por qué le ponen blanco, voy a tener igual que no, nos van a poner pálidos amarillos, o si no, algo así, ¿ya? Y no tiene disnea. Cuando veas esto, no acute distress, es no disnea. En los signos vitales la temperatura 98,6 es casi 37 grados, pulso 93. Tienes que saber esto cuando estás en otro país, no hay otro. ¿Ya? Sí. Mínimo esto. Me dirás, pero doctor, deberían hablar en Celsius. Los Celsius no es parte del sistema métrico. De los yanquis. Sí, no, y además, pero los Celsius no es de los Yankees siempre, no es parte, pero nosotros manejamos Celsius, ¿no? Pero después todo te van a decir el sistema métrico los Yankees, menos
la temperatura. Y por ejemplo, incluso en la dilatación del útero te dicen en centímetros, porque no te van a decir en pulgadas. Y tú tienes que aprender en centímetros, que es nuestro métrico, ¿no? ¿Ya? Entonces, ¿qué dice? La frecuencia respiratoria 19, presión 132,80. ¿Ya? En lo que es cabeza, cuello, todo eso, la garganta está ligeramente roja, no hay adenopatías y la tráquea está en el medio, en el mismo año. ¿Ya? En el chest es simétrico, la expansibilidad normal. ¿Se acuerdan que hemos hecho expansibilidad en él? Eso es, para que vean que no es un chiste lo que les hago, o sea, no es porque yo quiera hacerlo. ¿Ya? En el heart, o sea, en el corazón, el ritmo regular, no hay soplos, no son soplos. ¿Ya? En el abdomen es soft, o sea, suave, no tender, o sea, no reacciona al dolor, es suave, no hay dolor. Y con los sonidos, vowel sounds, es los sonidos normales intestinales. En las extremidades no hay edema o cianosis, y la función pulmonar indica el B1, 98%, el CRP 100%, pero el índice de tímpano 76%. ¿Qué es? Vamos a ocultar, ¿ya? Ella está con tos productiva, ¿ya? Y pues ha venido a su examen de rutina. ¿Qué me dice? Vamos a ir al control de sonidos para terminar. ¿Sí? Esto está tomado al otro lado, porque si no está, no tiene ninguna cosa, lee bien, no tiene nada. Fibrosis. Crépito. Ya, pero no es neumonía porque no tiene fiebre. Sí. ¿No? Una Vamos a fibrosis. ver. Pulmonar. Silencio, casi, ¿no? Bien. Como que difícil, ¿no? Está difícil. Sí. Pero de hecho, por lo que tiene una enfermedad asmática cuando es pequeña, dice, ¿no? Y todas las cosas, yo sospecho de que está entre lo que es una época. Sinceramente, claro, porque el asma, cuando no se trata de niños y todo y no se controla, termina en época. Porque el asma no es parte de época. Ojo, el asma es bronquitis y enfisema. Pero el época es bronquitis y enfisema. El asma entra parte. ¿Es obstructivo? Sí. Podría ser, vamos a ver, radiología. Aquí vemos su tomografía. ¿Qué ves? Mira. Las líneas. No, aquí vemos corazón y todo eso, pero no veo que sea tan fibrosis. Vamos a ver, no, pero para mí que es un hiperinsulición, pero vamos a ver el diagnóstico. Como les digo, no, de mucho tiempo estoy viendo esto, no me acuerdo. Ya, no es normal, ¿cierto? No. Tampoco está empezando una neumonía. ¿Ustedes creen que está empezando? Tal vez. Podría ser, pero no sé. Sarcoidosis, no creo, porque no te da ningún antecedente más, porque ella no se dispuesta a nada. Bronquiectasia podría ser. Porque la bronquiectasia es cuando el bronquio se llena de moco y se colapsan los bronquios como los que no tienen. Las bronquiectasias es cuando el bronquio se llena de moco y que el bronquio está yendo a un lóbulo. Entonces, ese bronquio principal que está yendo al lóbulo se tapa. Esa es una bronquitis. Y se colapsa. ¿Ya? Podría ser. O si no, podría ser un EPOC. Ese es el EPOC. ¿Cuál tiene EPOC? El EPOC. Iremos a la segunda que ustedes me han dicho, porque no sé si realmente será. Ahorita esto está difícil, lo estoy haciendo muy rápido, pero vamos, no hay forma. Pues es cierto, porque no iba el aire a uno de los, había silencio, ¿no? Sí. Es bonito estas cosas para hacer. Es muy bonito para analizar y empezar a practicar. Pero ¿No ven? bueno, la palabra de espirometría está bien, ¿no? Sí, Sí, está todo bien. pero están dentro de lo aceptable. Pero no te olvides que las bronquiectasias, como que entonces sabemos que no va a afectar mucho la espirometría. ¿No? Ya. Entonces, doctor, ¿la bronquiectasia en qué tipo de En este caso, porque el paciente tiene enfermedad pulmonar crónica y ese bronquio se ha llenado de moco, se cierra y no entra a ir a una de los lóbulos o parte del obstructiva? Claro, está dentro de lo que sería esto, las bronquiectasias. Mira, podríamos entrar dentro de los, no es restrictivo, obstructivo, o sea, entra de las anormalidades de bronquios y todo eso y de pareja. Es difícil. ¿Y por qué sale todo normal en la espirometría? Porque no está mal precisamente todo el pulmón, ¿no ve? Está para una partecita, es un bronquio, no está todo.